Agus deire, tá Club Mara Chonamara Láir ag cur tús le téarma nua an fórsa, agus tá sprioc nua acu, go mbeadh níos mó teaghlaigh sa cheantar níos compordaí an bhfarraige. Tá bliain scoile díreach tosnathe, agus tá téarma nua tosnathe ag Club Mara Chonamara Láir. Tá sprioc nua acu an téarma sa, go mbeadh I bhfad níos mó daoine sa cheantar níos compordaí an bhfarraige. Tá muid gur gasúd agus daoine fásta ach gasúd go mór inis a chud an bhfarraige, agus na tuismitheoirí so clán a chud an bhfarraige. Tá bé chulaghine comportach an bhfarraige. Speiceadú gasúd as áiteach í difriúil agus chuisteach a mádiad agus táidir a lig mar a chéile agus táidir lig ggéire an rud céanna dhéanana an bád a chud a lúsca. Duine siad dom faoi cuid na gníomhaíochtaí a bhíon siúlacha. Caiil ag seoltóireachta agus ag na subboards mór. Just smálam béad an isce agus smálam na bád. Smálam an caiacha, smálam an seoltóireachta, smálam an snámh, smálam an safety. Bhíonig siad dom chomá chuna sa bheith sábháilte an bhfarraige. Cáta bhí an chormach má bé nó just wingle hat. Títá an amsir sé róghuifer so nímuid ridí an ná a bheith gomach in na mád. Ach nadidir cad é an gníomhaíocht is fearló. Sprálam a bheith ag seoltóireachta ag na bádaí beaga. Cá sé bheith seoltóireachta. Bheith seoltóireachta. Sprálam sa bheith seoltóireachta freisin. Sprálam san seola. Aisling Dhonnabháin, Cúla4, Nuacht, Cúla4.